Къарча-Черкес Республика ауацӏа абаза кытква 13 йнадзитӏ. Кавминвод гвып йаланакӏуа абазаква 500 тгӏачвакӏ йахънахӏвуата йтапӏ. Ауи кыт бзикӏ аъара йнадзитӏ. Йаргьи ауи акӏвзапӏ Нартсан къала апны абаза культура квта гӏаныршарала азцӏгӏара згӏагылыз. Ауи акӏвымкӏва йгьамуашзапӏ абашӏаква ймыгӏвхъымсырныс, анаркомания, экстремизми йшаланымхӏвуш, ари йапшу аквтаква уахьчӏвала швабыж йатахъыпӏ. Ари ауыс гӏаджвыквызцӏаз ргвыгъарала араъа йаъазлуштӏ абазаква хӏтурых йгӏаквчважвауа амузей, асасырта, абаза рызкъква рчпауа амацӏауырта, йапшым анйараква рпны йгӏадрысабапуаш асцена, йгӏадзынгылуа абанпара, хӏыбызшви хӏкультури йъазырбжьуш апещква, ауасамца. Араъа Кисловодск апны Кавминвод йту абазаква зъарагӏв ту мачӏкӏ йнашвасхӏвра стахъыпӏ. Кисловодск апны 2600 человек абазата йтапӏ. Асабиква йапхьауа 150 человек тапӏ. Ара ужвы хӏъагылу адгьыл апны, ну, хӏхъы йшпагӏаташва, ари хӏчпапӏ хӏва, ари ацӏыхъва хӏтагылпӏ хӏва, хӏхъы йшпагӏаташва. Хӏайззан, хӏазхъвыцын хӏсабиква рыбызшва дрыцӏитӏ. Ацӏасква гьрымахым. Сейдрума, хабза мачӏ-мачӏымцара йдрыцӏитӏ. Хӏшӏа дхӏазхъвыцын, ари хӏрыхӏвапӏта дгьылкӏ гӏарыквхӏхпӏ, хӏхъа хӏацхърагӏапӏ хӏхӏван, абауаса адгьыл ара ужвы йшсхӏвауа акӏвзушьума, 11-сквша ауара ацӏыхъва хӏтагылан, абара ужвы йгӏайыз амэр Курбатов, ауи Аллахӏ дизыразхатӏ, ауаса дгӏахӏцхърагӏан, абара йшыжвбауа апш ужвы хӏалаган январь месяц, 18 январь хӏалаган, абара уахьчӏвадза абари йхӏчпаз йыжвбатӏ швара, ауи апӏ йхӏчпаз. Круглый стол хӏва хӏадзхъачӏвата хӏанайчважва асхъан ахӏбачва ауаса йырхӏватӏ: ауи йнадзауа ашӏыйа, рхӏватӏ, хаквкӏ акӏвпӏ йнадзауа, абазаква шабгу хакв гьхӏзымгылхума рхӏван ауаса йырхӏван, ауи швабыжта сгвы гӏащтӏнахуанца. Ауи апшта хаквкӏ хӏшвыргылта, хӏхъа хӏацшвырхърагӏа хӏва ауи апш са сызлахӏвауа. Ара ужвы йхӏчпауа ауыс швабыжта, швабыжта йгӏарыхъвуштӏ ауагӏа, швабыжта йаднакӏылуаштӏ. Йхӏхӏвитӏ щта, хӏчважвапхьадзагьи йхӏхӏвитӏ, хӏабазаква хӏмачӏпӏта заджвгьи хӏгьырдырам агьи. Россия гьаъам, анахьани акъральквагьи ауатгьи гӏайитӏ. Йхъауцӏума, са спны ауаъа тшпщарта, ну, гостиница хвыцкӏ сымапӏта, Израиль йгӏатыцӏын, Америка йгӏатыцӏын йгӏайын тшпырщу. Ауи апшта абаза анырхӏвара асхъан йгьырдырам. Ари апш закӏ хӏымазарквын хӏднардыруашын. Йара ауи апӏ йшаъу. Нартсан йту абазаква рахӏбачвагьи араъа йгӏаджвыквырцӏаз ауыс пшдза ацӏыхъвадза ласыта йшнадырдзуш йайгвыгъитӏ. Зымгӏвагьи хӏацыта, йацыхӏчпата, ара хӏгвы йту нахӏрыдзарыквын, йхъашвцӏа зымгӏва йшрыхъвуш. Йъату араъа Кисловодск тапӏ, Кисловодск йтам хӏва аджвгьи йгьалахӏхуашым. Веса закӏыпӏ хӏа хӏыхъаз, дабазутын. Ауи акӏвпӏта хӏызхӏвауа, йызхакӏуа ауагӏа, хӏуагӏа йгӏацхърагӏарныс мачӏкӏ ара ауыс йхӏчпауа. Ари уыс щарда атахъыпӏ, уыс щарда гуштӏ. Ну, хӏалагатӏ, хӏалгандзыкӏьара хӏгьакъвыцӏуашым, йнахӏрыдзуштӏ хӏызлагаз ауыс. Рыцӏа йбаргвыта йхӏымаз агӏвырби Захваб йхӏваз адгьыл гӏахвра, йагвныгӏвра щарда хӏакӏытӏ. Ари хӏа ущта уже совет общины хӏалашӏан, хӏазхъвыцтӏ, хӏалачважватӏ агьийын, йлыхӏхтӏ ари апш объекткӏ хӏчпарныс. Йхӏчпарныс, ну, йгӏадыритӏ йшбаргву, агьи баргвутынгьи хӏалагатӏ, йхӏчпуштӏ йнацӏандзыкӏьара ацӏыхъва. Ацӏыхъва йнахӏырдзуштӏ хӏуагӏа йайгвыргъьауа, хӏуагӏа йшмагӏну рдыруа. Ара Кисловодск ансимшы са по парку сыныкъвитӏ, йызбитӏ уагӏата йаъу. Германия гӏайитӏ, Польша гӏайитӏ, Болгария гӏайитӏ. Глава администрации города зынла йхӏватӏ: швобъект маршрут йалахӏцӏуштӏ, йхӏватӏ, туристический. Абазаква йхӏмагӏну весь йырдыруаштӏ. Йгӏаныкъваква къральта уагӏата йгӏайуа весь. Абаза араъа йшту, йырмагӏну, йырчпауа, йшбзазауа. Ара агороде йыжвбауа, йгӏанымшаскӏва абаза кыт хвыц-хвыцта йгылан. Ауи ажва гьалам, хӏа хӏайгвыргъьитӏ. Хӏыззайгвыргъьауа хӏа хӏашта, хӏа хӏадгьыл, бара хӏа хӏшӏыла. Хӏтабзазитӏ, йхӏтабзазуштӏ. Хӏацӏагылта бзита, ргваныта хӏадгылта, аджв йхӏвауа аджв йгвынгӏвуа, йахӏхӏвауа йаквшвауа, йхӏхӏвауа нахӏрыдзауа хӏацынхарыквын, хӏацбзазарквын, йхъашвцӏа хӏуыс шбзихуш. Нарсана абаза культура квта ауыхвара йаналага йгӏашӏарышвта, ужвы йъагӏадзазгьи ауыс дацӏагылата дацхърагӏитӏ Нарсана къала абзазагӏв Ахмат Олег. Ара участок ахӏахъвищтара уыс щарда алахӏцӏахьатӏ. Основной тынчыта йзырцауа, конечно, агӏвырби акӏвпӏ. Хӏаргьи хӏхьакӏьуа, дшхӏхьакӏьу хӏацхърагӏитӏ. Ара йыжвбуа шабгу азаборква зымгӏва хӏыргылхьатӏ. Агвазанакь шабгу Гвымлу акыт ачкӏвынчваква йхӏзырчпан. Дара абаца зыркӏытӏ, дара йыршшытӏ агьин, йгӏахъыргахын араса арадзагьи хӏызгӏаргхтӏ. Датшагьи щардала йхӏцхърагӏитӏ, айхазтынгьи, забор сварка рчпазтынгьи ауатгьи мчыта йхӏцхърагӏатӏ. В частности, ауаъагьи организаторта йхӏыму Хъвыт Мухӏамад йакӏвпӏ, Аллахӏ дизыразхатӏ, и ачкӏвынчваква йара йыцӏаглакву ауатгьи мчыта йгӏайцхърагӏатӏ. Хӏа абара хӏмачӏыгӏвпӏта ласы-ласы кӏара гьхӏзычпум. Ну, йхӏхьакӏьуа зымгӏва хӏгӏайтӏта, йхӏхитӏ, йхӏчпитӏ. Ачкӏвынчваква Аллахӏ дырзыразхатӏ, айха хӏызтуа, цемент хӏзыгӏазщтиуа, йгӏайта уыс зхауа, йызхауа, йыззымхауа ахча гӏайщтитӏ. Ауасагьи йаъапӏ, 15-гӏвкӏ, 20-гӏвкӏ аъарагьи уагӏата йаъапӏ, рыцӏа активната, рыцӏа йашӏамсуа йхӏцхърагӏаквауа. Ахьарата хӏгвыгъитӏ, Аллахӏ йхӏвузтын, ахьаратгьи хӏхабар ргӏапӏ, йзымгӏаз, йызгӏахьазгьи тӏакӏв ргвы гӏацхӏапӏта йхӏцхърагӏапӏ. Хӏыхьыз ахьызта Абазашта хӏйахьхӏцӏуштӏ, Абазашта хӏйахьызта закӏ тагылзарныс хӏыхьыз зымгӏва йырдыруаштӏ. Ауи гӏвацахъалагьи учпапӏ. Торжественный залгьи хӏчпаны хӏгвыгъапӏ. Анарыла агрикква, армияква хӏрызцитӏ хӏырхӏвитӏ, надылара хӏчпитӏ, хатам рчпитӏ. Ауи апш закӏ хӏыман уажвгьи хӏйымхӏвахуата ара угӏайта йчпа, ауарагьи ахча уымрызуата. Цӏабыргыпӏ йгӏачважваз зымгӏва цшӏакӏта йырхӏвауа, ахӏбачва йырбуш зырбатӏ, хӏуагӏахъа зырпшдзауа ацӏасква зымгӏва абзазара йаналаз йгӏабзазатӏ. Ужвы йгӏадзынгылуа абанпарагьи ауат зымгӏва рдырра атахъыпӏ. Абаза культура квта ауи швабыж йацхърагӏушта йаъапӏ. Ауи ауысла йара араъа Нарсана къала апны абазаква хӏкультура щтӏыхра дацхърагӏитӏ асабиква сквш щарда йрыдынхалуа, йрылабжьауа агӏвычӏвгӏвыс гвымчӏва ауарадхӏвагӏв абард Уыздан Малина. Ари швабыж йуыс дупӏ. Апхъа-апхъа йхӏхӏвапӏта, Национальный культурный центр «Абазаква» зынгьи йгьрымамызтӏ, ужвы ауи гӏаджвыквырцӏатӏ. Ацӏыхъва уырбитӏ тагылищтара швабыж щарда цӏитӏ, 10 сквша йайхӏата. Ауи программа анагӏгӏвы, апрограмма пунктква зымгӏва йгьхӏзымырцузтӏ. Йауа ухӏварыквын, ауат ъауырцуш тдзы атахъыпӏ. Атдзы хӏымамкӏва, сахӏаткӏ, гӏвсахӏаткӏ аренда гӏахӏахвитӏ хӏва, ауи абызшва хӏырцарыквын, датша закӏы гӏанхитӏ, атанец хӏырцарыквын, датша закӏы гӏанхитӏ. Ауасамца йгӏахӏхъвыцтӏ ауаса музыкальный спектакль, атанецгьи, ауарадгьи, абызшвагьи, щта зымгӏва йацыта музыкальный спектакль асабиква йдыргылу ауаса йгӏахӏхъвыцтӏ. Йауа ухӏварыквын, возможность, лшара гьхӏымамызтӏ. Танец отдельно, театр отдельно, класс отдельно. Ауат зымгӏва дхӏкӏылуанта, мюзиклгьи асабиква швабыж бзита йгӏахъвмартӏ, музыкальный спектакльгьи швабыж бзита йгӏахъвмартӏ. Ауат зымгӏва ауарадгьи йазнабжьун, атанецгьи йазнабжьун, абызшвагьи, ауысарагьи зымгӏва йалата йазнабжьитӏ. Арахьари ацентр зхӏыргылуа ауи апунктква азакӏы уырцата, азакӏы узымырцауата йъауырцуш уымамкӏва. Ара уже амза уыркӏыта сахӏаткӏ анцӏра йшурычпауа йапшпӏ, ауи йагӏвызапӏ. Уахьчӏва йучпауа уачӏвы йучвыдзхитӏ. Ара ацентр йгӏадыргылуа анхӏымазара асабиква йабабалуштӏ, йанабабара рыбызшвала йчважвуштӏ. Рыбызшвала йанчважвара рхабзагьи рдыруаштӏ, рдачвагьи рдыруаштӏ. Акультура, запад культура зырхӏвауа йтнагитӏ, абызшвагьи аурышв бызшва йагитӏ. Ара швабыжта ансисквша рыцӏа-рыцӏа угвы акъвнарпитӏ абызшва швыдзуа. Магӏын ду амапӏ ауи абызшвала йайчважварныс асабиква йанйата. Ацентр рымазарквын, заман анрыму йгӏайитӏта йабабйитӏ. Ауи швабыж апрограмма, вот, Гъвырби йахӏварала 10 сквша апхъала йгӏагӏгӏвытӏ, абазинские детские садыгьи ауи апрограмма йгӏалцӏтӏ. Ауи абазинские детские сады Экзеков Муса Аллахӏ дизыразхатӏ, кыткӏ акӏвызтынгьи ахъа гӏаджвыквицӏатӏ, аурагьи закӏыта йцахтӏ. Ара культурный центр швабыжта йатахъыпӏ, абазаква зымгӏва цӏагылта дакӏв ласыта йырзыргылзарквын, асабиква хӏыбызшва гӏахчахушын, хӏуагӏахъа гӏахчахушын. Йазхъахӏцӏитӏ Кавинвод йту абазаква ргӏаджвыквцӏара пшдза дахӏврала йшахъвдаквыцӏуаш. Йаргьи хӏшӏыпӏа пшдза Нартсан апсыхӏва апны апхъала апшта абазаква хӏыхьыз шгуш.